Acara ini dipersembahkan oleh Satu, dua, tiga, empat. Eh, aku tadi senam di Kambang Iwak. Ado instrukturnyo, kenal aku ni. Oh, siapa namanya? Ibu Erika. Instruktur senam itu. Ngapa panas? Ada panci ya, ada panas ya? Oh, iya. Apa aku ni makhluk halus ya? Aku tu bukan aku jingok di pinggir-pinggir jalan tadi budak main comberan. Terus tidak pakai masker pulo, budak kecil-kecil tengah ambil ikan, lagi rame sekarang ni. Ngelihara iwak cupang, eh? Iyo, wong tu iwak cupang, iwak lauhan yang agak mahal tu kan. Ini iwak kopi-kopi. Oh, kopi-kopi. Jadi lah, yang Mang Cik. Itu, eh? Iyo, masuk botol kali ya. Tapi bukan apa, kita ni ngajari budak-budak ni, kalau budak kecil lah wajar lah ya. Nah, yang dewasa remaja ini susah nian, ya, suruh bebersih, suruh apa namanya, bersih tangan, bersih lingkungan. Pokoknya males mereka juga. Mereka, tapi men aku idak, Mang Cik. Aku, biarpun aku ponakan Mang Cik, aku masih tetap bersih ke kosan ini, bersih ke kamar aku dewek. Iyolah pulo. Kau kan ponakan aku, Munaro. Namo be Munaro. Munaro apo be pacak. Ye, kau taruh sano, Munaro situ, Munaro situ. Iyo, kalau kau males, aku pecat jadi ponakan. Pacak mak itu dipecat jadi ponakan. Oh iya, Mang Cik, baru ingat aku. Ado budak nak ngekos kemarin. Ketemu dengan aku. Namanya Erika. Nah, samo dengan yang instruktur senam tadi. Kali instruktur senam itu lah kan? Dak tahu lah. Ecek-eceknya bukan jadi. Itu nak ngekos ke sini gitu ya. Iya, iya. Cuma dak tahu kapan datang. Ngapa dia tak disuruh temui aku bae tadi? Nah, justru nak nemui Mang Cik tu lah, nak tahu kapan waktunya yang tepat. Biar ngapo biar dapat diskon, ujinyo tadi. Memang aku ni laki-laki penuh karisma. Oh, nak nyingok aku biasanya, nak kenalan. Sebenarnya nak kenal tu adanya nak dapat diskon, Mang Cik. Oh, nak ada kendak lah. Oh, iya, iya, iya. Aduh. Iya, iya. Jadi, mak ini bae, kalau seumpamanya ibu itu atau apa, budak apa, mana gitu, dewasa apa remaja? Men dari bentuknya sih pecaknya masih muda. Pecaknya, dak tahu, Mang Cik, ya. Tapi dia tu datang, pokoknya dia nak ngekos di tempat kita. Kalau masih muda, pacak dideketin namanya? Memang, Cik lah. Kalau lah dewasa, biarlah, jangan. Iya, ya. Tuan, lapor, Tuan, tadi. Aku nak lapor, Tuan. Ya, makan di luar kan. Bukan. Tadi tu aku jingok wong di depan, eh? Naruh wadah banyu di depan tu. Terus? Jadi, kusir, bawa je aku wadah banyu ni. Apa? Apa tadi? Ngomong jelas dulu. Ya, tadi tu aku jingok duo. Ado wong? Iyo. Ah, terus? Naruh wadah banyu depan kosan kito ni. Pakai galon itu? Iyo. Galon besar itu? Iyo. Ah. Ku marai. Jago apa kau naruh galon di situ? Bawa balik jago. Eh, sorry. Aku tu yang nyuruh mereka itu. Eh, aku tu nyuruh memang suruh taruh depan kosan. Biar nanti, biar kagik ya, budak-budak sini ni nak cuci tangan cepet. Budak tu kecil-kecil sini pacak belajar. Salah tuan pulo. Iya, Pak. Ngapo dak ngomong? Oh, iya. Tadi lah ku bentak-bentak. Iya. Usir dia. Ngapo kau ngomong dak ngomong aku, coba? Kalau kau ngusir-ngusir, coba. Iyo, kan tuan dak ngomong samo aku. Nah, terus? Ya wajar, aku kira kata izin. Ya sudah, Bang, ya sudah, Mang Cik. Kalau Mang Dial lah ngusir, sekarang giliran Mang Cik ngusir Mang Dial dari sini. Namanya pecat. Eh, pecat. Jangan, Tuan. Nah, anaknya bewanya 10 ni. Iyo lah, limo. Oh. Oh, tambah. Iyo. Ya, Tuan. Ya sudah lah, Tuan. Iya. Ya, aku cari dulu, eh. Iya. Tapi jangan usir aku, eh. Iya. Aku masih nak duduk di sini. Tidak. Iya. Paling dilepeh ke bae. Iyo, eh. Ah, iya. Iya. Iya, iya. Sip, Tuan. Ya. Carilah, eh. Yo. Jangan dak jadi. Yo, yo, yo. Jangan dak dapet. Yo. Yo. Jadi, mak itu, Sanas. Kapan kita ke mana? Tadi aku ingat tadi yang tadi deket di Kambang Iwak tadi. Oh, iya, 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 iya. Aduh. Kalau lah terjadi mak ini, mak mano? Nah, terus tu jugo ado warga kampung sini nih yang terkena banjir, rumahnyo kebanjiran. Nah, pas nian, Cek Ayu, pokoknyo banjir ya di kampung kita ini pasti gara-gara Pak RT. Eh, jangan nak nyalahi Pak RT, eh. Aku dak pernah ngundang banjir datang. Tahu dak? Oh, Oi, Pak RT, maksud Cek Betty itu bukan nyalahi Pak RT. Ngapo kau tadi tahu-tahu Pak RT, Pak RT? Masalah banjir ini, dak, cak ini, Cek Ayu. Jadi masalah banjir itu, menurut Cek Betty, karena Pak RT ini dak peduli. Itu nah, idak sadar, dak ngajak masyarakatnyo, tidak mengayomi, nah, maksud Cek Betty tu. Ah, Pak RT, bukan Pak RT yang ngundang banjir. Emang Pak RT siapo, pawang banjir? Iya, iya, iya. Tapi kayak dulu, Cek Betty, ngapo ado kato-kato dak peduli itu? Nah. Kito ni kan dak tahu memang kan dengan Pak RT ni. Kan kito memang dak pernah tahu pola samo pikir dio tu, dak pernah tahu kito tu. Pola pikir Pak RT dak tahu. Gelo, gelo, Cek Betty bingung. Ngapo Cek Ayu tibo-tibo mela Pak RT? Idak mela. Sekarang ini kan maksud Cek Ayu ni kan ngerti dak kalau Pak RT tu dak pernah apo yang dio pikirke tu dak pernah tersampe, cak tu nah. Oh, Pak RT dengar. Dak sesuai, dak sesuai. Apo yang dio pikirke dak sesuai dengan apo yang dipikirke dio, cak tu nah. Nah, Pak RT cuma mikirke Cek Ayu. Nah, itu. Oi, dah lah, Pak RT, tahu dak RT tu, di kepala Pak RT itu yang dak atek lagi itu. Eh, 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 pala aku ado. Atek mano? Ininya, rambutnya, maksudnya. Ya, terus, terus. Dak katek pikiran lain selain mikirin namonyo Cek Ayu, tu lah yang ado di otaknyo tu tulisannyo Cek Ayu. Jadi masalah banjir ini nih, menurut Cek Betty, kito tuh harus gerakke seluruh warga. Pak RT kan sebagai Pak RT, wong di sini kan bermartabat ye. Bermartabat. Iya, kendaklah. Ada jabatan. Pak RT. Lah, iyo. Jadi Pak RT harus ngajak warga untuk bersihke namonyo got-got yang ado sampah yang ini nah, Pak RT, yang ngendep itu nah. Jadi masalahnyo banjir. Ah, kalu mak itu aku nak cuci tangan bae. Penting. Ah. Ngapo? Oh, bener jugo, Cek Ayu, eh. Aku nak cuci tangan bae. Ya sudah, cuci tangan, cuci rai, Pak RT tu di banjir itu nah. Bukan, Cek Ayu. Bukan, bukan. Maksud Aak ni. Ha. Eh, Aak, aduh, gatal. Aak tu nak cuci tangan ngejuk tau wargo. Itu caronyo, cuci tangan yang baik. Bener. Nah, bila perlu pakai masker, jangan lupo. Oh, oke, oke. Jangan terlampau banyak berkerumun. Nah, itu caronyo. Bener. Iya, yang lagi dibahas sekarang ini. Banjir. Banjir, Pak RT, banjir. Nah, banjir bukan Pak RT yang manggil. Datang dewek. Lah idak, ngapo pulo Pak RT tu bekawan yang namonyo banjir? Itulah jadi di kampung kito ini banjir, gara-gara Pak RT tu banyak bekawan dengan namonyo banjir. Lah jelas, masyarakat sini sudah kunjuk tahu. La ilaha illallah, dak katek yang karatan. Apa dia tadi? Masyarakat. Masyarakat? Masyarakat. Iya. Masyarakat, Pak RT. Aku dak pacak nyebut masyarakat, dak pacak. Oh, idak, dio kan beda, Cek. Ini agak kena botak lagi tu. Hah? Tidak, terus, terus, ya, anak cerita. Nah, jadi Pak RT itu sudah ngasih penyuluhan. Ingat pesan ibu, 3M. Apa kayak 3M tu, Pak RT? Pertama, pakai masker. Ah, jangan lupa. Yang kedua, ah, pakai masker kembali. Lah, tadi yang pertama pakai masker, yang kedua. Benarke dulu, benarke dulu. Nah, yang kedua, cuci tangan. Nah, yang baik cuci tangan. Jangan ada yang ngasih tahu, jangan ada yang ngasih tahu, biar Pak RT berpikir. Yang ketiga. Yang ketiga, jangan deket-deket. Jaga jarak. Jaga jarak gitu. Masih normal, Pak RT. Sekarang yang diomongke bukan masalah 3M. Tapi masalah banjir. Banjir. Iyo, 3M itu kagek kito jelaskennyo. Coba jalan dewek banjir. Jadi cak ini be, Pak RT. Pak RT kan samo Cek Ayu kan sudah klop ya, pemikirannya kan sudah satu. Jadi gek biarlah Cek Betty. Hoi, kau ini caknyo otak kau ni kelelep. Mana yang klop-klop itu? Kan masalah banjir samo ini kan nyambung. Bukan. Pak RT kan sebagai Kamu berdua pening kan dengan Pak RT kan? Tidak. Tidak kan? Pak RT yang pening samo kami. Tidak. Kamu yang pening. Pokoknya yang tadi masalah masyarakat, masyarakat yang uji Pak RT, gek Cek Betty pacak ngumpulke masyarakatnyo untuk bekumpul. Nah, itu. Biar kito bersihke got mangko sampah-sampah yang di got itu pacak kito bersihke biar dak banjir lagi, Cek. Nah, itu maksud aku tu. Iyo, tapi Pak RT jangan lepas tanggung jawab, Pak RT. Jangan lepas tangan mak itu, Pak RT. Dak pernah lepas, baju pakai. Dak pernah lepas. Ado yang Pak RT lepas. Hah? Pala. Pala. Sudah, aku carike Pak RT pala dulu, eh, biar ado rambutnyo. Tunggulah di sini. Jangan ke mano-mano, Cek Betty nyarikenyo. Pasar, eh? Cari naik ke dak? nyari pala. Oi. Ya, cak mano masalah ini? Banjir ini, Cek Ayu, banjir. Ah, kenapa? Kenapa, Pak RT, nak banjir, nak apo? Banjir ini mak mano cerita? Nah. Acara ini dipersembahkan oleh